اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Par le grand tabi'i Tariq ibn Shihab, radiyallahu anhu, depi li dir an Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu. Selon Umar ibn al-Khattab, le grand sahabi Umar al-Faruq, أن رجلا من اليهود قال له, ki enn fwa enn Yahoudi, enn Zwif, finn dir, finn adres avek Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, finn dir li, "Ya Amir al-Mu'minin, o sef de bann krwayan." Nou fini konpran la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer wafat. Abu Bakr radiyallahu anhu, so regn antan ki kalif finn fini. La, sef de bann mizilman, se Umar radiyallahu anhu. Li pe adres li avek reprezantan de bann mizilman. Umar radiyallahu anhu, li dir avek li, "Ya Amir al-Mu'minin, o sef de bann krwayan, آية في كتابكم." Ena enn verse dan zot liv. Sa personn la, e apre bann savan zot dir ki li'nn konverti dan Lislam tou. Li ti ankor enn Zwif la. Li dir, "آية في كتابكم." Ena enn verse dan zot liv. Ki liv sa? Al-Qur'an. Liv pou bann mizilman, se Al-Qur'an. E pa oubliye, kisa ki pe koze la? Enn Yahoud, enn Zwif. Li ena konesans de bann liv. So bann anset, petet so bann dada, so bann oparavan, bann ki swiv, finn gagn plizier bann liv, plizier bann profet finn vinn ver zot. Zot kone ki apel parol Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe dir, "O twa bann mizilman," li pe adres spesifikman a Umar radiyallahu anhu, e nou, nou tir leson ladan. Zwif pe dir, "آية في كتابكم", ena enn verse dan zot liv, bann mizilman. Enn verse ki zot lir, zot resite. Petet zot fer tilawat avek sa dan salat. "تقرؤونها", zot lir. "لو علينا معشر اليهود نزلت", si sa mem verse la, nou, nou ti gagn sa. Li ti vinn parmi nou bann profet, li ti revele a nou profet dan nou bann liv. "لاتخذنا ذلك اليوم عيدا." Nou ti pou pran sa zour ki sa verse la finn et revele, sa zour la la, nou ti pou pran sa zour la kom enn zour de fet. Enn zour fet. Enn gran zour. Enn zour fet, se enn gran zour. Enn zour memorab. Enn zour ki nou kontan. Enn zour ki ena linportans. Enn zour ki li finn et onore, li ena gran valer. Nou ti pou pran sa zour la kom enn zour de fet. Ki fer, ki rezon li pe dir la? Get kan nou gete azordi, bann zour de fet pe komemor tel, tel kiksoz, tel laniverser, tel kikenn ti pran nesans. Me isi, pe dir, Zwif pe dir, mo pou pran sa zour la. Nou bann Zwif, nou pou pran sa zour la kom enn zour de fet. Pa ot rezon, exsepte grander de sa verse la. Mesaz ki ena dan sa verse la. Enn gran verse, bann la finn etone de sa. Li dir, Umar radiyallahu anhu dir, "قال أي آية؟" Ki ayat ki to pe dir la? Boukou ayat nou ena nou. Koran finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boukou verse, tou kalite kiksoz ena dan sa Koran la. Tou kalite informasion ena ladan. Me ki ayat ki to pe dir koumsa la ki to etone? Koumsi dire, bann Zwif pe zalou. Zot, nou Mousalman finn gagn sa, nou, nou pa finn gagn sa, nou bann Zwif. Li resit ayat Koran la. Ki ayat Koran sa? Se enn parmi bann verse ki trouv dan Soura Al-Maida. Enn verse ki boukou fwa nou tann li. "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Allah Rabbul Alamin pe dir, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi, mo finn konplet pou zot, zot relizion. "وأتممت عليكم نعمتي", mo finn konplet zot de mo bann faver ki mo finn fer lor zot. "ورضيت لكم الإسلام دينا." Allah pe dir, mo finn satisfe pou zot Lislam kom relizion. Allah inn satisfe de sa. Sa se valer ki nou, Mousalman, finn gagne. Inn sertifie par Rabbul Alamin ki sa relizion la inn konplete, inn perfeksione. Pena okenn naqs, pena okenn mankman, pena okenn defo ladan, pena okenn defayans ladan. Kan dimoun, Mem ki lepok ki li pou ete, 2026, 2036, 2056, 2096. Koran, Lislam, li pou la, nou pou kapav pratik li. E samem Lislam la, mem ki kalite evolision ki finn ena lor dounia, o nivo teknolozi e dan tou fason ki dimoun azordi, li panse inn evolie. Lislam, li pou pratikab. Lislam, li adaptab dan tou lepok. Li pa enn lepok dezer, enn lepok kot pa ti ena avion, alor aster kan ena avion, Lislam la bizin modifie li. Non, Lislam se Lislam. Enn sel Lislam ena. Seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe pratike, samem ki nou pe pratike la. Answit, bann kiksoz ki finn vini dan dounia, bann evolision ki finn ena, nou servi li pou Lislam, nou pa servi li kont Lislam. Li finn resit sa verse la. Umar radiyallahu anhu, li dir, "قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم." Umar dir, sa ayat la, ayat la, mo kone ki zour sa inn desann. Mo kone ki plas sa inn desann. Sa montre nou ki kalite bann sahaba, zot ti ena konesans de Koran. Se pa zis enn verse ki bann la pe resite, fer enn zoli tilawat dan salat, non. Bann la ti kone, zot ti ena konesans ki evennman sa finn desann. Kot sa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li ti ete, kan sa verse la, li pe desann lor li. Li dir, "وهو قائم بعرفة." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti stasione, li ti deboute dan Arafah, يوم جمعة, le jour de Jumu'ah. Dan bann lezot riwaya, li mansione ki sa verse la, li finn koinsid avek Eidain, de Eid. Pou bann haji, pou bann ki dan Arafah, يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا. Se enn Eid pou bann ki dan Hajj sa. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Akoz samem bann ki dan Hajj, zot pa sipoze zour Arafat gard roza. Me Leprofet finn dir nou enn Eid pou nou sa, Eid nou gard roza, Eid nou pa gard roza. Roza la pou bann ki non haji, bann ki pa dan Hajj. Nou, nou gard sa roza la. Koumsi dir nou partisip avek bann la gran zefor, sakrifis ki zot pe fer, zot pe imilie zot devan Rabbul Alamin, inplor Allah Subhanahu wa Ta'ala dan le zour de Arafat e dan lezot bann zour ankor, nou ki pa dan Hajj, e get sa bann frer la. Zot inn sakrifie zot larzan, zot inn sakrifie zot travay, zot inn pran konze, petet zot inn kit zot zanfan kot zot nani, oubien kikenn pe get zot zanfan, zot inn al akonplir sa gran rit, sa gran ibadat ki apel Hajj. Alor, mwa ki pa'nn ale, mo gard sa zour roza la. Sa zour roza la, kan mo pou garde, li pou pardonn mo pese ki mo finn fer lane pase, ek pese ki mo pe fer. De lane so pese. Alor, premie kiksoz, montre nou valer le zour de Arafat. Valer le zour de Arafat, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn swazir pou desann enn gran verse ladan. Sa verse la, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li perfeksionn nou relizion. Mintnan, kan nou get sa ayat la, ki bann leson ki nou gagne ladan? Premie leson ki nou finn gagne ladan la, se kan Allah Subhanahu wa Ta'ala dir, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi mo finn konplet pou zot zot din. Tou seki ti ena pou dir, inn fini dir nou. Tou seki ti ena pou anpese, inn fini anpes nou. Tou bann informasion di pase, inn fini donn nou. Bann kiksoz ki pou arive apre dan lefitir, inn fini inform nou de sa. Dan Koran e dan Sunna. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma bann sahaba zot dir, apre la desant de sa verse la, li finn viv selman 81 zour. Answit, li finn fer wafat. Lezot bann savan zot dir, apre sa verse la, ki Allah pe dir inn perfeksionn sa din la, okenn halal, haram pa finn desann, okenn lalwa pa finn desann. Se pa dernie verse ki finn desann sa. Me kote la sharia, lezislasion, pena okenn lalwa ki finn desann. Tou seki ti ena pou desann, inn fini desann. Answit, Rabbul Alamin finn desann kelke bann verse ankor, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn kit sa dounia la. Alor, sa enn bonn nouvel pou nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nou relizion, li enn relizion konplet. Enn relizion, si nou pran sa, nou swiv li, nou met li de lavan, nou servi li kom enn gidans pou nou, definitivman nou pou et gide. Definitivman, nou pou lor le drwa semin. Deziem, seki montre nou ankor, se Allah subhanahu wa ta'ala so faver lor nou. Li finn donn nou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li sa Koran la finn desann lor li. Pou bann sahaba, zot mansione, zot dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn kit nou, linn ale. Dan enn tel fason, tou seki ena pou dir inn fini dir. Bann sahaba dir, mem enn zwazo pe bat so lezel lor lesiel, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir nou konsernan sa. Mem bann detay, pa'nn kit nanye, li dir nou seki bizin dir nou, dir nou. Seki ti inportan pou nou kone, li finn fini inform nou de sa. Sa kalite relizion la ki nou finn gagne. Sa kalite relizion la ki nou finn gagne. Allah inn satisfe Lislam pou nou. Nou ena zis Lislam nou. E kan nou pe swiv Lislam, nou enn mizilman. Nou enn mizilman ki swiv Lislam. Nou pa enn mizilman ki swiv X, Y, Z, non. Sa mo parti, sa mo group, sa mo koumsa, mo met bann diferan, diferan nom avek mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa raditu lakumul Islama dinan." Mo finn satisfe pou zot Lislam kom relizion. Allah Ta'ala li dir, "Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan." Selwi ki pe dezir enn lot relizion ot ki Lislam, "falan yuqbala minh", sa pa pou aksepte de li. "Wa huwa fil akhirati minal khasirin." E dan lodela, dan axirat, li pou parmi bann perdan. "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam." Sertennman, relizion opre d'Allah, se al-Islam. Sa mem tou. E sa Lislam la, kouma nou dir, pena okenn mankman ladan. Pena okenn mankman ladan. Parol Allah, parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou model parfe. "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Dan Koran, Allah mansione dan Soura 33, ayat Ahzab. Sertennman dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena enn meyer lexanp pou zot, enn model a swiv. Alor, kot nou ete? Kan nou fer refleksion, bann frer ek bann ser, nou, Zwif pe zalou nou. Zwif pe zalou nou. Azordi nou, sa perfeksionnman ki nou finn gagne dan nou relizion la, nou pe kit sa, nou pe al swiv bann la nou. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn predir parmi bann sign qiyama, ki bann mizilman pou swiv bann la. Pa par pa, koude par koude. A tel pwin, si bann la finn tonn dan enn trou, enn trou pa pou ena nanye, ena zis, ki pou profit nou sa? Bann la tonn dan enn trou, nou osi nou pou al pik tet dan sa trou la. Sitan nou pe swiv bann la. Get oparavan, lepok bann sahaba, bann la pe zalou, get mousalman finn gagne. Get mousalman finn gagne. Se pa enn insan ki finn dir sa la. Sa din la finn perfeksione, e mo'nn aranz sa batiman la, mo'nn kontrakter tou, mo pa'nn gagn okenn travay, mo pa'nn gagn okenn repros. Tou batiman ki mo'nn aranze, korek. Me arive, tou zafer enn premie fwa lor sa later la. Nou mal fer enn kiksoz, batiman pe koumans krake, pe koumans koule, lot pe koumans grene. Sa travay insan sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pe dir, le Kreater, mo finn perfeksionn larelizion pou zot. Ki relizion? Al-Islam. Alor, se enn devwar lor nou pou retourn ver nou Lislam, pou trap sa fermman, pou viv sa Lislam la, avek sa krwayans la, avek sa konsepsion la ki vremem tou seki ena dan Lislam, li bon e li enn bienet pou momem, dan mo lavi dounia, dan kabar ek dan axira. Sa se mesaz ki ena dan sa ayat Koran la, kot bann Zwif finn zalou. Bann Zwif ti anvi gagn sa. Zot ti pou pran sa zour la kom enn zour de fet, sitan sa ayat la, li ena bann gran mesaz ladan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn tawfiq. Astaghfirullah, innahu huwal ghafur. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala an-nabi alladhi istafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bihuda, wa ba'd. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man qala raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin rasula, wajabat lahul jannah." Selwi ki dir, "Raditu billahi rabban", mo satisfe avek Allah kom mo Rabb, mo Kreater, selwi ki finn kre mwa, selwi ki mo tourn ver li dan bann moman de bienet e dan bann difikilte, selwi ki mo inplor li, mo lev lame avek li, selwi ki mo gard konfians dan li, mo satisfe, wi, Allah mo Rabb sa. Kan mo dir Allah mo Rabb, selwi ki mo pli kontan, premie, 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 se Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma nou kontan kikenn, kan li pou dir nou enn zafer, nou pou onte pou refiz li. Mem li pa dan nou dispozision, nou kapav demann prete. Nou kapav fer gran zefor, zis pou fer sa dimoun la so leker kontan, mo al donn li sa obze ki li pe rode la. Enn dimoun ki mo kontan, mo pa kapav depler li. Mo fatige, e selman mo pa kapav refiz twa. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou bizin kontan li plis ki zot tou. Li pe dir nou fer enn kiksoz. E sa kiksoz ki li pe dir nou fer la, li pa pou profit Allah li, li pou profit noumem. Ki kalite plis nou ti pe obeir li? Mo dir, "Raditu billahi rabba." Mo satisfe avek Allah kom mo Rabb. Alor, ki nou konn so inplikasion? "Wa bil islami dina." E mo satisfe ki mod, vedir fason ki mo pou viv mo lavi, se dan fason Islam. Fason Islam. Komie lexanp ena devan nou lizie? Bann dimoun ki ti nwaye dan legarman, dan bann diferan bases ki ena dan sa dunya la, dan nwarte, pena gidans, pena gid, pena lalimier dan lavi. Pa kone ki pou fer. E les enn tigit, kouma dir, stati, enn tigit ran, me kan Allah finn ouver zot lapwatrinn, finn met lalimier de Lislam ladan, bann la vinn lor enn rel, bann la vinn lor enn semin, bann la dir, "Aster ki mo pe viv. 40 an, 45 an, mo gagn lagidans, aster ki mo lavi koumanse." Sa se lalimier ki ena dan Lislam, lagidans de Lislam. Mo satisfe, wi, Lislam se mo relizion sa. E finalman, mo satisfe ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mo Rasoul, li mo mesaze e ki mo profet. Allah Ta'ala, so Rasoul, li dir, "Wajabat lahul jannah", Jannat vinn obligatwar lor li. Jannat vinn obligatwar pou sa dimoun la, Allah Rabbul Alamin pou met li dan Jannat. Kan li ve dir Jannat obligatwar lor li, sa li egal lanfer, li haram de sa kalite dimoun la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians. Le zour de Arafat pe aprose, e sa ayat la ti desann le zour de Arafat. E osi fer bann refleksion lor sa verse la. Fer refleksion lor sa verse la, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina." Azordi mo finn konplet pou zot zot relizion, mo finn konble mo bann faver, konble mo bann faver lor zot, e mo finn satisfe Lislam kom relizion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou, pou fer nou viv avek sa, vedir sa konviksion la, ki vremem mo kontan mo relizion. Mo Lislam ena tou mo bann solision pou mo bann problem ladan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou. Allah Rabbul Alamin, li aksepte zefor, sakrifis ki bann haji pe fer. Petet parmi nou, ena boukou nou bann fami finn ale. Ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot haj. Allah Rabbul Alamin fasilit zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lokazion, li fer faver lor bann ki pa'nn reysi al fer haj, reysi poz zot lipie dan sa later sakre la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte nou bann zefor ki nou fer, bann roza ki nou pe garde, sa 10 zour de Zul Hijja la, se bann 10 zour, meyer zour de lane, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou pou nou kapav fer enpe plis zefor ladan, e pli inportan, Allah Ta'ala, li aksepte sa bann zefor, sakrifis, ibadat ki nou pe fer la. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyina wa sallam, wa aqimus salat.